Tia kid a kora tia el dirrek el sils er a, el sils. Oi. E kede kuk mlo mesaod er a $15. I see. Tia el bo dol el a kora ua mekngit a di el sal el mlo. Oka, kal bo dol me kmo sei. A Lydia, ikel chad el mlo omes er ngii el 1530, a mle kirel klisbeklir a before. I see. A lsekum ng diak a ududed, e di kede medengei el uasei tirka el 1530 el chad el mla bo lak a remecherir, e te kmal meduch. I see. Ai, me kal, el kal buik el kuk mo, a ua mam, illegal, e di kede kuk mo tir. Ua mam, a lechub e ke medukl. E rullii a kuk kekerei el cooler, me a bebil el ongraol el kmal odak er ngii e mlo redil. Me sel lokedechedechal el redil el olmolem el di uaisei kid. E ngii el redil a dirrek el di mo okedei. Uaisei. E tia el omerellel a chad el mo er bab. Mle kirel el chad el mle meduch er ngii. Uaisei. Omes el kmo se ng ngera ungil kukiu ngii e bo. O, bit er kau, el chad el bla lerrenges a ikei, e kuk telkokl a ngar er ngii a kora uldesuel me a lechub e kuk advice er a chad el kuk sorir el help er ngii. Ng diak, Ngerchelelu. Comment, please. O, e a comment er Ngerchelelu. Ak uaisei er kau. A redil, ng diak, ngera kmo mera mam el me a belochel me a ikei kid el illegal. Oi. A redil a kot el di uaisei me chitechut e brother. Ai. E chelechang, sei kid el kulekoi er ngii, ke kora story er ngii el mo uase, ngera kot el soam el kall? Ng hamburger el bekera french fries. Okay, okay. E merekong e mo er a taxi, call a taxi el uase, mo er a Yokohama me mo ua sel hamburger. E ngii a, ng check er ngka el ngalek. Ng check er ngka el ngalek el kora se, me ngera sel mo hamburger, e ke mo er ker, ke mo er a RIC, ke mo er a Yokohama, ke mo er ker. E ngii a dulii. Oi, e ke mei kid el information e telechii. Oi. E merekong e di call a taxi el uase, ei, mo er a Yokohama, olem, ak mla order a hamburger el obengkel a french fries. Me pick up er ngii, olem, ng mo msa ngka kid el redil, ole. Ng oureor er a finance, me a lechub e ng milil er a blil a ngar ker, oi. E merekong e kmal betok el chad er chelechang el bechil a mengobel el uaisei. Oi. E ko dureklii sei kid el hamburger el mong, oi. E ngii a kmal di telkib, e merekong me, e dengua el uase, e kmal mlo mesaul e kau. Alii, oi. E me ng locha two, three el hamburger, ngera ngklel a omochar el oldurokl el mong, e merekong e se, ng sebechek el meet er kau. Bo er a bank me ng 500 el kluk el oltuu er tia el wallet er kau. O, e merekong e sel mo er a lemong, e di mo er a lemong, e mla mecherar a roses, sel bouquet of roses. Mo er a blil a Argentina e ngar er ngii, mecherar a bouquet of roses. O, me sel mo er a lemong, e di mo er a lemong, el uase, sel dul uase, e a kmal, e ikei a uase, "Surprise, I love you very much." O. E ngike el redil a di metuir. Ng diak a chad el dungil er ngii, brother, ng check a wallet er kid me a ngerang. Oi. Me ke uase, ng diak, ko di mle mes er kau, you know, I really mean what I said, you know, I really like you, you know. E merekong e nguu sel bung el nguu msa me sel lenguu, e ka nguu a wallet er kau el mei e omis a ikel 500 dollar, kora nguu a chimo er a ikel 100, uase, e tia di er a ikar kemiu, oi. E a di uase, e ka kora kmal uase, tia hotel a mo, ngak a betik a renguk er kau, me a soak kau, diak kungelakl. Oi, le omerellek a mla ochotii el uase ngak a diak di kungebelung. Oi. Ng di le, ke tomkii tia el medam e haircut er kau, rullii el mo presentable, me sel mo lekot er ngii me ngka el redil, ng diak el mekii er kau. Okay? E ngike el redil er a di metuir er a, di mo ungil a rengul el uase, ngka el rubak er ngak er chelechang a dimlak el ua ngka el mle beches el betik er a renguk er ngii, ngka kid a mla meskak a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. E ouchais er a sechelil. E mo, e sel ouchais er a sechelil, e a sechelil a kuk mo advice er ngii a se, alii, ke ua se ng ngilai a becherir se mkeskelii, mkeskelii. O, me ng check everything, check everything. Okay, e merekong e sel final e ng uase, me ng diak el sebeched el mo mengur, e diak el mnguu el mo er a ikel kora di, o, ikel kora di mechut el restaurant, ke mo er a ikel classy. Ke mo er a PRR, PPR, o, e sel, o, bong e ke mla order a bouquet of roses, a kmal ungil sel Mother's Day me a Valentine's, o, e msend er a bung el mo ngar er a, ng di mle uase, "Yes, I am." Okay? Okay. Ka dolbolem. Okay. Oi. Okay. Alii, ungil kebesengei. Alek, alii, Tilang. Ka bong. Ngar er ngii a remosiik a orroaes. Sel bo lobang er a redil, e te me mosiik a orroaes el ikal tekoi er a Belau a mo mengai er a rengul a redil. Uaisei. Ng di ngar er ngii a kot el mesisiich el olai me a guarantee sel lousbech er ngii. Ai. Tia kid di mlo merek el melekoi er ngii el udoud, tia a kot el mesisiich el ongaiu, el chelecha el beluulechad. I see. Ai. Ke mesulang. Okay. Yeah, I agree with you, le tia ng sebechel el mechar a token. Ai. Brang. El a sel kumes sel bo er tia el Red Rooster, kid a rechad er a Belau a olab a udoud. Ng diak kudengei el uase tia kid el CROWS Act, ng CARES Act a uchul, ng di se end er a September. E sel bekikl er ngii a ngerel el, when we go back to the basics. Sel mla mo diak tia el udoud el mei me kede mo rimel el mo menga a ureker el uasech me a klengoch el beldakl el ngikel, aike el terocher er a ngar er a mong el mle affordable. Sei kid a bekikl er ngii. Me sel udoud el lolekoi er ngii a Constitution, sei kid er chelechang a kot el ungil el ongaiu. Oi, le ng sebechel el mechar a betok el ngerang me a ngerang. Mechar a token, mechar a ralm, mechar a betok, mechar a llechul a mlai. Me sei kid a kumdasu e ng most effective. Okay, now back to you. Okay. Tia kid a last, tia kid a Lee Diaz. Okay. Tia kid a chad el ulemekedong er a kesus el kmal blengiil me a rengul er sel incident el ngar er a Belau el taem di hale mo er tir el mo merek. Okay, okay. A Lee Diaz a bo tebedii a kora ungil advice er kau el kirel a sechal me a redil. Ibil a uldesuir e rullii a okul a deleuill. Okay. El dmu kuk se kuk a kebkab a olbiungel. Engagement. E a te mo ta el teru. Ai. El bo telkib. E ngii a kuk tiu el mo teru a tia el deleuill. Uaisei. E a kuk bo dolbek, e a sel kuk mo teru a deleuill. E aike el kebkab me a olbiungel. Aike el mo ngar er a deruchellel. Return. Ideas, comment, please. Ng kirel a kirel return. A kumes sel Jess Mathis. Oi. Oi. Ng uasei, aika ng meskau el gift, ng diak, ng engagement ring. Me a engagement ring a bo el uasei ng mla er ngii a purpose er ngii, a purpose er tiang a omak er a deleuill, ng diak el gift. Oi. Me a lsekum e tia el chebechiil a dikea bo el tekoi, you must return everything back to the man. Oi, ng di lsekum ng meskau el gift, present, mle present el eko er kau, e ng kloklem le ng uleak a tekoi el gift. Oi. Oi. El mle Valentine's e ng send er ngii el ekong, e me a lechub e ng Mother's Day, e ng uasei tia gift er ngak el eko er kau, e ng kerdil a keep. Ng di lsekum ng engagement ring a le kuchais er kemiu, ng kirem el return a ikel lsekum ng diak a bo er a kort a just a se, tilechau el ngii eko er kau, ng uleak tia kid el rael er a engagement, kom mle promise el uasei kom mo bechiil e dikea bo el tekoi me mreturn a kloklel ngka el sechal. Okay, sei kid el kede bo lomesodel sei. Okay, next question. Okay. Tia el a tia kid. El a kid a bo er sel ker el ngar er ngii el ulemekedong el mei el kuk mle soal sel sa tetel el asio. Ker el mle soal bo mle tir el incident el ngar er ngii el a. Ai. A kuk rongsi a ker er kau el kirel. Ka di bo di el bo er kid el mle soal el bo. Ka msodii a incident, el betok a incident, betok a ikel. Ka el bla el betik el spare, positive er tia el rak. Ngera el rakt, ng COVID, me a lechub e ng A COVID. A COVID, okay. Sa ngar er ngii a teblo el rakt er chelechang el merael er sel a beluulechad. A COVID-19 er chelechang a virus, e? E dirrek el kuk mo er a HIV, e? Ngar er ngii a rengeleked el dirk mo smecher er a HIV. Me aike kid a teblo el kmal, a HIV a sebeched el control er ngii, ng di sel bla bo el AIDS e ng dikea sebeched el control er ngii. Okay, e meringel a cheral a obo msecher er a AIDS, a HIV, e a ikel medication like ngka kid el ta el klel ngka el chad er a basketball. Magic Johnson. Magic Johnson, e? Ng mla over a 10 years el HIV positive. Ng di betok a ududel me ng mla ngar er a 600 el kluk a medication er tir every day. Oi, meringel a cheral. Ng di sel lsekum ng HIV me a AIDS, e sola e ng dikea sebechel el mukar. Okay, ng diak sebechel el mukar me ng kede di mengiil er a kodelled. Ng di sel HIV ng sebeched el melai aike kid el kar, ng di meringel a cheral. Okay, el a sel mulsaod er ngii el chelechang a kumdasu e ng tekoi el kirel tia kid el, ng diak el HIV me tia kid el COVID-19. Okay, a COVID-19 er chelechang a mlo panic a beluu, el tia kid a teletelel a tirke el ngar er a bab. As you know, ngak a dirrek el mesaod e ngar er a chelsel tia kid el program er a HIV, ngak a diak toktang, me a diak, ak di obengterir tirke el chad er a EOC el oureor el disseminate a information. Sei kid a ngerchelek, kumerk a ikakid el information el mo er a rechad er a Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Diak toktang me a diak a specialist er a ngii di el ngerang. Okay, me ng tia kid a uldesuek, I mean, ikel tekoi el kingilai er a rechad el oungerachel a uasei, ngike el redil el mlei el dul a se positive, way back in January, el mlo smecher, ngka a mlo smecher er a COVID. Ng di ng mla mo ungil. E sola e a bla bo lungil e ng belkul a mla se me ng ngar tia el Belau. Ng mla mo diak el bekoiuiu tia el rakt le ng mla mo ungil, a immune system er a bedengel a mla control er ngii, me ng mle smecher, me sel test el, se mla ongedei el test el ngiluu, a ochotii a uase ng footprint er ngka el virus. Ng di ng diak el secher el belkul a mo se ng carrier el oliu er ngii el mo er a ta er a rechad. A immune system er a bedengel a mla control er ngii, me ngka el chad er chelechang a mle smecher, e mla mo diak el secher. Di ua ngike el chimo er a ngelekel Belau el mlo smecher er a outside er Belau e te mla otoba el mei. Chelechang sei kid er chelechang a mle smecher, ng di sekum er chelechang e ng mla mad a bedengel ngka el chad, e mla mo diak a lukel ngka el virus. Me ng mla mo diak el sal bekoiuiul. Okay? E on top of that, e sola e te mle iosets er a sei kid el kaselngel, me ng diak el tobed a lengar er ngii a baiking er a bedengel ngka el chad er chelechang, ng diak el tobed el mei er a ikrel a tia el coffin. Oi, me ng sel babier er a president el mo er a rechad er a United, me a dirrek el mo er a mortuary, a kmal specifically el mle uase make sure a ikel ordemelel el dongetakl me aika om clean, kom sanitize, el mo ungil, me ng diak el mo iuul el mo er a ta er a rechad. E kid a kldmokl, a skojo er kid a kldmokl in case e te kmerd a ngar er ngii a chad el kmerd el positive, right there then e te confine er ngii, e merekong e separate er ngii, mo cheroid er tirka el rokui el chad, e merekong mo er a sei kid el tracing. Tracing process er chelechang, te mo trace er tirke el chad el mle dengchokl er a bita er ngii, e merekong e melasem el identify er tir el uase tirkang te mlo positive, tia el rakt te mlo iuul el mo er tir. Me ng official el comment er a government er kid el mei er kid a chad er Belau el rokui a sei, as of today, ng diak a COVID er Belau. Ngike el redil er chelechang el mle smecher er a Merikel e mle er a ngar er a 2, 3 weeks ago, ngike el mla mo ungil. Ng di test er ngii a ouchais el uasei, ng di ua aika el computer er a ngerngel el luu. A computer sel dula seng. Kale ng tel kole. Alii, ungil kebesengei. Ungil kebesengei, yes. Kal uaisei er a. Tia, ngike kid ngike el, oh, ng di ngike el 1433 ngar, anyway. Me sei kid er chelechang el bo el contain er ngii, e merekong el tirka el kid el process el lolekoi a government er kid me a CDC, e ng kired el mo feel good el uasei, kede safe, ng diak de worry. A tang. Me ng a tekoi el tuobed er a beluu, e betok a cheleuid er a chelsel, e me mo outekangel e sola ng diak soak el go into detail, e le ng a bebil er aikang a ngar er a hearsay. E bai dongiil, e tirke el mlo diak a sebechir el ngesii sel press conference el mla er ngii er elii el obengkel a president, e dongiil el mo kebesengei er a klukuk er a 7 el klok. E merekong e a Kafar me a ua Riter, e tirke kid er chelechang me a ua Edol me a me tuobed e sola lmuut el smodii el kmal mo ungil, e in the meantime, e sola doumerang er a kabelment er kid, a tang. Doumerang er a kabelment er kid, e merekong e lak debekikl e de ensure tia el COVID free el beluad er a beluu er a Belau. Okay? E di ngar er ngii sel sebechek er tir, e te kmo se tia liu el mer kid. Di ngeru tia el kmo se diak liu. Diak liu. I mean, ngar er ngii a techellel el imuul. Diak a, tiang a rakt, me ngar er ngii a techellel, a lsekum kede kora mlo meterkakl er a mo ngerang klel, dimlak dotirakl er a process, sebechel el imuul. Oi. Ng di ngak a se me doumerang er a kabelment er kid e te kmal meringel el oureor el mengedecheduch er a rechad er a CDC, e aike kid a science er chelechang a mle uasei, tia kid a teletael el mo er ngii e kom safe. Me kede oltirakl a science, kede oltirakl a ikal tekingir tirkal scientist er a CDC, tir a mengedecheduch el obengked, el ngike el Doctor Yanor el chang a oureor el mo er a CDC. E obengterir tirkal ua kafar e merekong e mesaod er tia kid el tekoi er a COVID-19, me a kulengit a se bo el mo klou a rengud, e merekong e debesterir a techall er tirkal ngeleked el oureor el obengkel a kabelment er a Merikel, el control er tia el virus, me ng diak el 100% el uasei, ng diak el mei. Ng di kede mo er a tkul er bab el sebeched el prevent er ngii me lak lemei, e a lemermang, e kid a kldmokl, le kede mla immunize er a over 90% er a chad er a Belau. Okay? Me ngera el tekoi me ng ngar er ngii a soiseb, me kede mo smecher, ng di diak komad. Le ikel Pfizer, me a Moderna, me tia kid el Johnson Johnson, aikei kid er chelechang a bla lengai el oltuu er a bedenged, me aikei a soldau er tia kid el virus el ngar er a chelsel a bedenged el oldechelakl er tia el virus a lsekum e soiseb er a bedengem. Me ke mo telkib el smecher, ng di ng diak komad. Me me a kulengit el uasei bai lak mspend a temiu el bekikl, e ng diak a ngera el mekedmokl a obekikl, e di rullii tia el bdelum el mo meringel, e diak a ngera el sebeched el rullii el control er a sei kid el dula se ng sebekreng er a rebetok el chad el orrenges a telechod el chais er tia me tiei, me kulengit er kid el uasei de ngad e ngad el mei el osoim el bedul a kabelment er kid, e dorrenges a ikel ledung, e de follow a ikel ledung, e a obomsech er a kabelment er kid a ngosukau. Lak morrenges er a internet e tirke di ngar sel di omekdakt er a rechad. A dang. A kabelment er chelechang a bo kosukau er a ukeruul er kau. E a dang. A kabelment er kid a ngosukid er a ukeruul er kid. Okay, ngka kid ngka el 1343 me de offer ngii, a dang, e. Ngka kid el 1433, brother, ng mo diak kudengei el uasei kede bai call a rebulis el mo nguu sel dengua er ngii, el nguu el uasei PNCC me mnguu tia el dengua er ngka el ngar er a 488-1433. Ngike el teruich el kuk mla choose er ngii e mei me dirrek er a dengua er ngii. Okay, ka dolemolem. Okay. Okay. Kau tele er a kuk uasei a bo doksei a kabelment a mo take care er a ukeruul er kid me. Ng mo, Ai. Okay, hale kmetii tiang, ak disconnect er tia el dengua me lak lou. Oi. Ngka me ng mo too much e dikea sebeched el sebeched el mekerang er ngii. Okay. Hale. A leko mla er ngii a ker er a rechad er a media. Oi. A mle sorir el bo medengei el uasei. Okay, bravo. Ngka el diak el sebechir el ochotii a ngklel. Er a, ng diak, e sang ngar er ngii a beches el way er a tirke el fly er a rechad el ngar er a United el mei, tirke el krengesii, I'm gonna try to understand it and explain to you the way I understood it. Tirke diak el assign, sel manifest a diak el assign a ngklel a chad. Ng di number. Me ng di ta el, even a United me ng diak lodengei el uasei ngike el number 7 ng tang. Me sel lengasech tirke el passenger a manifest er chelechang a uasei, aki ultak er a number 5, me a number 10, me a number 15, me a ikei kid el number, ng di hospital a sebechel el mo medengelii el uasei a number 15 ng tang, by name. Le ng confidential, le ng diak el soad sei the stigma. Sel di ua ia tekoi er a AIDS, e, me a HIV. Le obo modengei ke mo mekiar er kau er a ngka el chad me ng di mera el dmolech er a seked e a rechad a operate, e sola diak lungil mo chebuul a chad a omoaisei er ngii. Me so, tia diak el, a lsekum ng ngar er ngii a mask er kau, e merekong e keep er a distance er kau, e ng diak el ngar er ngii a, ng diak bo lemekngit a feeling er ngka el chad el mle positive er chelechang a se ng 3 months ago mle positive, e mla mo ungil. E kemiu a dirk medakt el mo kmeed er ngii, e treat er ngii as if ng kora Viking. Me ng diak lungil a bo dodengei el uasei ng techa mle smecher, el by name, le ng sei kid el kede kora mo uketui er ngii er a se kede mal obeng mo chetid el sel bo dodengei el siseb er a ua ia chimo el restaurant, e sel restaurant a ulterekokl el di mo chetirir a chad el mo mengull er ngii. Okay, me ng me moutekangel e sola e ng diak a ultutelel a bo dodengei a ngklir a rechad, me bai domdasu el uasei kede mekerang e merekong e oltirakl a ikel rokui el tekoi er a prevention, me lak a chad el mo smecher. E dongiil er a kabelment er kid, el chelechang a kabelment er kid a oureor el obengkel a CDC er a Merikel, e sola e omkar tirka kid el ulsiseb a kar el mei, me immunize er kid, me kede mla protect ourselves, E dirrek el obo msecher e te ngoikau el mo el ngar er ngii a hospital bo er ngii, te mla kudmeklii a basio el bo er ngii, e sola e ng diak lobriid tia el rakt. Me a government a stay on top of everything, a di ngerecheled er chelecha el chad er a beluu a se me doumerang er a government er kid, e bo lemeklou a rengud, e besrir a techall me bo lsebechir el kudmeklii a ungil el ureor el mer kid a chad er a Belau el rokui. Okay? Okay. Tia kid a chimo, e. Tirka el ulemekedong el mei a dirrek el di siik a press er tirka el chad er a media. Uaisei. Uase a mle leak tia el information er a di ngar er a inside house. A mekal kuk ua el di siik a mekedong el mei a uasei, ka bo tia el kulodesii el mei a se kuk tekoi a uldesuel. Diak, a rechad er a hospital me test er ngkang a more than one person. E a lsekum a information a more than one person a medengelii, e ng will leak, ng gonna leak out. Uaisei. Mo leak out. Ka ulemekedong el mei a uasei, ak mo meruul a llach. Ngike el chad el ngar er sel aika el obis el leak a information. Uaisei. Highly classified. El leak a information. Diak el sebechel el mo er ngii a penalty, me a lechub e te mo fine, te mo kelebus er a klel. Ngerngel el chelechang, kid a omes er a kabelment er a Merikel. Ngike Trump el di mle fight, el di mle fight, el fire, e hire, e fire, e hire, e fire, le aika el information el mo lmuut er a FBI me te corrupted. Oi. E kid a rruul e ngerngel el chelechang, el sel does a se omko ngera el tekoi me a dias a dmor el mecham a chimal. E sel lemecham a chimal, e a rengar er a Meyuns me a, le ng kmal bekerurt aika kid el internet er chelechang. Te mechisii el locha, de locha, e kede semeriar el nguu a information me a lechub e kede msa ngar er a ngklel el remurt er kaidesachel el ouchais. Oi, le ng soad el mo nguu sel attention er a buai el uasei, ngke el dias, ngke el, oi. Sel metemall a ngerang e kede oker er ngii le ngke medengei. A lechub a dias a sometimes, e ng diak el kirel oltuloid e le ng berrotel el tekoi me ak uasei, no, no way. Le chad el ouchais er ngak a sei, for your information only, but don't say anything to anybody. Oi. Me te oumera er ngak me sel kaomes, ng dias ng tang, ak mo dirrek el chad el smecher. Ng di dimlak el dmu er ngak a sei mo ouchais le ng chebuul ngike el chad, me a dimlak loderchakl el uasei ng kirem el ouchais, me ng diak kuchais. Okay? E merekong e a lsekum te decide a rechad er a rua tia kid el EOC, sorir el ouchais er a klukuk er a kebesengei, el ouchais. Le ng tir a obai a omerredel er a klisiich er a disseminate a information. E sel domes e tirke el chad er a media. Ai. E ng ua bla bo lodengei el kmo uasei ng techa e techa klel. Le rechad er a media a kaidesachel el osiik aika kid el rullii tia el newspaper er tir el mo popular. I see. Ai. Ng di ngak a diak a soak el mo popular el oeak a tekoi el diak el kirek el ouchais me a lechub el ngak a kuk chad er a media el diak el soak el semeriar el omereched el ouchais a tekoi el diak el kirek el ouchais. Ai. Ai. Me kau tia el keked el mo oker er ngak, e ngak a tia el keked er a kdu, ngerngel el chelechang, bo klou a rengum, bo klou a rengum. Ai. Le ng diak el tekinged me tir a dilu er ngak a sei, aki ouchais er kau, di diak mo ouchais e dias. Ai. Me te trust er ngak. Ai. Ng di ikel bebil er a media, I don't speak for them. Ai. Ng ngar er ngii tirke el nguu a tekoi el nguu el mei e mo er kid el delel, e merekong e kuskelii, kuskelii el omekrur, me a lechub e te omekidok er a kmo ng techang. A media er kid a chad er a Belau a ko mo kerekikl e ng ngar er ngii a bebil er a media outlets er tia el beluu er a Belau el omekidok er a rechad. Okay? Oi, me ko mo kerekikl, sel monguiu aika el tabloid, e ko monguiu e merekong e ng ma aike el somiu el oumerang, e a rest a omengai el locha er a komi. Okay? Okay, tia kid a last er ngak. Me a mereched, e. Okay, ka bo? Ngka el ulemekedong el mei. A kmal soal lmuut el rokui a kmal kuk mla tackle er ngii er kau. Ai. Kuk se kau mdu er ngii me kau di lmuut el update er ngii. Okay. Er a ikel udoud er a tia el klel, a CARES Act. Okay. El tilobed el mo er a rua a Social Security me a Medicaid, e. Ai. E lak, ko mlo bleketakl el kmo sei. Aika a assistance, me ng diak el kiriu el tax. Uaisei. E lak a di soal bo el uaisei. E lak sei kid el problem, sei kid el mondai, e lak aika, e lak tia kid el WIOA, e lak a government el mo pay back aikei. Ng diak, kuk uldesuek, alii, tia di uldesuek. Uaisei. Ngak a omes er tia el mondai el rokir, e a sei. Tiang ududem el kau a mla er a savings er kau el kerrekerngem, E ke ngiluu, I mean, e a kmo ng techang a tmuu el nguu. A CARES Act er chelechang a udoud er a kabelment er kid el loleak a llach e ng tuobed el mo olengeseu er tirke el chad el miltemall a. Oi, a urerir me a lechub e ng mlo songes a hours er tir me ng diak. Oi. E a CARES Act er chelechang a kuk act er a beluu er a Merikel el olengeseu er a stimulus, meskong a Merikel a oumera el uasei, sel bla bo el uaisei e sola e de nguu tia el udoud er a kabelment el nguu el mridir a chelsel tia el beluu er a Merikel me a ua Belau me ker me ker. E merekong e a kabelment er a Merikel a make money le sel ta el spend er a ududem e ng chelul omechar a mo ngerang, e ng ngar er ngii sel 4% el GRT el ngii a mo er a kabelment. Mle a kulekoi, kulekoi er ngii. Oi. Me sei kid er chelechang, a CARES Act a stimulate er a economy, e tia el CROWS Act er chelechang a mo olengeseu er tirke el chad el mle cut a hours er tir me a lechub e mlo miltemall a urerir el mlo diak loureor. Okay? Engdi sel domes er ngii a sei, ng ududiu, kom mlo kesib e melai er ngii me kemiu tia el omomondai. Ngak a melai e ngerngel el chelechang. A lemei ak nguu a lak lemei me ng di ungil er ngak le ng diak count er ngii el uasei ng kerrekerngek. Oi. Me a diak count er ngii le tia ududir a chad er a Merikel me ngodech a moktek er ngii. E a bebil er tirka el melai aika el udoud, e? Tirka er chelechang a diak loureor er a Merikel, me ng diak el harau a tax, me ng diak el entitled to anything. Ngar er ngii a di mle fill aike el form, oi, a kumdasu, ngak a kumdasu a government of Guam a mle tax er tir, me a lechub e te ngililut me aike el udoud el send el mo er a IRS. Ng di sel part er a WIOA el mle tax er sel benefit a sei wrong. Oi, le ng diak mtax aika kid el dul a sel pension, aika a non-taxable. Oi, me a lsekum te mle tax el ultebedii a tekoi er a Social Security me a pension plan me a ngerang, sei kid el udoud, and then wrong. Me ng kirir er chelechang el pay back aike el udoud, ng di el pay back e ng mo er a kabelment er a Merikel, se diak kudengelii. Ng di bem lak el issue el ngii a omosaod er ngii, le to begin with, ng diak lududir, ng di lak el kerek er ngii. Oi. Ng diak, ngak a, elang, ngak a mla mo a four check el ta el telael me a eua el dart el kluk a chimo er ngii, le ngerang. Every April 15th of every year, I file my tax and pay my tax to federal government of United States. Le te tax er a retirement er ngak, el tax aika kid el bebil er a benefits el kulai. Oi. Mo lmuut er a SS er ngak, me ng SS er ngak er a Merikel a ngar er a kmeed el eru el telael. Ng di kmeed el mo ngerang. Te nguu okedei el $300 out of that every month. Le ngerang, a llach er a Merikel a se a lsekum kau a Social Security recipient, le ngak a oureor 23 years, me a lsekum ak recipient er a Social Security er a Merikel, e diak US citizen, a le tia kid, diak US citizen, e ng every year ak file a tax, e merekong e tir a return er sel udoud el bla lecollect er ngii er a Social Security er ngak el ngar er a edei el telael me a eru el dart el kluk, me te lmuut el nguu el meskak. Oi. E merekong se er a bo lorous a udoud, e te di mlo er a list a se, Alfonso Diaz, ng taxpayers, oi, sa stimulus. E ng ngar er ngii a rolab a Social Security er a Merikel, mla tuobed er a skuul, mla mo oderselluu el rak el kiei er a Belau, e merekong e omes er a techall el mla sei. Ngak a sebechek, oi, a Social Security er ngak a US Social Security, e more likely se er a omngar er a skuul er a Guam, Merikel, Hawaii, e mlo oureor el ika kid el waitress, okay, while you're in college, e ke mlo require el nguu a Social Security er kau. You must. Oi, me sel nguu sei kid e ke oureor el eua el rak, e merekong e ngar er a University of Guam, Hawaii, e merekong e ke merek me ke lmuut el mei er a Belau, el mei e ke mla mo minister, me a lechub e ke oureor er a government. Oi, e te mla sei, hey, ng ngar er ngii a udoud el lorous a government er a Merikel, me kom mes er a internet. Oi. E merekong e fill out sel form el uasei ngak a, oi. E a ngar er ngii sel dase ke taxpayer, ngar er ngii a rumulak a mo, oi. Me te mo udoud e merekong e le te mondai me tirka kid el uasei aika ududam. E ng ududiu er ker. Kom milengerker, oi. A bebil er kemiu a ngilai aika el oeak a blulak. Me chelechang sei kid a government of, US government, mlo require kid el uasei mkaias a ikel udoud el bla tirka el chad er a WIOA a mle deduct, el which is a misinterpretation a part er a WIOA, e te mle tax er ngii, el dimlak di tax er ngii. Ng di, if we have a way to pay back, according to my source, e ng a Belau a ngar er ngii a ududel el mo pay back aikei. O, ng di diak kudengei el se mera ng diak. Okay? Ai, la diak a chad el comment. Ng diak le, ak mla disconnect er tia el dengua. Oi, ak mla disconnect er a dengua el ngka kid el. Oi, diak a cheldecheduch el, ak kora mla mo information el kirel e te se ngke el kuk di mengetelau el kuk mera el di kuk di er a dengua e mera. A dang e? Okay. E se urerek. Ng urerek, ak mla rullii el mo urerek el, oi, le ng. Me ke mechokl. Okay, madam, e ika kemam sulang. Okay, bye-bye. Mo mesabelau.